Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya watinda ata, nĩenda ũkũkethya nĩsyeleleka mwendo wa saa 7, masaa maseo mavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mwendonĩ ũsu wa saa 7. Tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Amwe ma atongoi kuma kaunti ya Kitui matongoew'e nĩ County Commissioner Erastus Mbũĩ nĩmeethĩwa na ũmbano wa kũya Mwingĩ ya Katĩ ĩtina wa andũ elĩ kũawa kyumwanĩ kĩĩ nĩ andũ ala mesilĩlwa kwĩthĩwa me aĩthi ma ngamĩle. Ũmbano ũsu nĩwaetee vamwe atongoi ma kũĩkĩĩthya mũuo kuma Mwingĩ ya ĩũlũ na ya katĩ, vala kĩeleelo kĩnene nĩ kwĩthĩwa na ũsũngĩo wa thĩna ũsu. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Nĩ kĩkalo kya kũneenanĩsya mũuo kĩla kĩatwaĩĩswe isionĩ sya Kathũngũ, Mwanzele, Ũkasĩ, nĩ wodinĩ ya Nguni sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, kĩla kĩtongoeswe nĩwe County Commissioner wa Kitui Erastus Mbũĩ. Tafadhali, watu wetu, nataka tuelewanwe. Ũu wĩũka ĩtina wa andũ elĩ kũawa nĩ aĩthi ma mbaĩ ya Kĩsomali kyumwanĩ kĩĩ, vala aĩthi aa mawetwa ta mavikie kĩsionĩ kĩĩ ĩtina wa ngamĩle syoo kũkuthũwa isionĩ sya Mwingĩ ya ĩũlũ na Kitui kya ĩtheo. Ila ile shida iko ikiwa ni ya mhalifu, sio kila mtu mhalifu. Si ni kweli? Na ikiwa kuna mhalifu anajulikana, si ni kweli? Kwa hivyo mimi ningeomba tu tuweze kushirikiana, mhalifu aweze kutambuliwa mahali yako, ndio sisi tuweze kuchukulia yeye hatua kulingana na sheria. County Commissioner ũneena na ene nthĩ aa nĩwamakũlya maeke kwĩyosea mĩao mokonĩ, akũelesya kana serikali yĩ ngũnũ kũĩkĩĩthya kana nĩyatũmanĩa mũuo kĩsionĩ kĩĩ. Na tumekuwa tukisema hatujashindwa, usitusaidie, tuachie sisi nini? Kazi tufanye. Mimi nikigongwa hiyo risasi, niko na license ya kugongwa. Na niko na insurance. Lakini wewe, yafaa uelewe, mahali utaona bunduki, mahali utaona ngamia, there is a probability kuna firearm hapo. Sasa wewe ukitoka na mshale, waenda kufanya nini? Tuko hapa tumejileta. Why? Kama kuna shida yoyote, kwa nini usiachie serikali ishughulike? O ĩngĩ, komishona ũũ nĩwaelesya kana amwe ma ene nthĩ ma mbaĩ ya Akamba nĩmakomboethetye mĩũnda yoo kwĩ aĩthi aa ma ngamĩla. Kĩĩ kĩkwothothea aĩthi aa kũendeea kũĩthya ithekanĩ ii. Hakuna mtu anataka kukalia shamba la Mkamba bila idhini yake. Naona tumechemka zaidi, hatuwezi kuongea tukaelewana saa hii. Labda tutakuwa na kikao kingine. Labda mchague kamati ndogo yenye tunaweza kaa chini nao na tuongee, tuelewe shida haswa ni nini. Mũyumbe wa kĩsio kĩĩ, Gideon Mũliungi, na ũla evikĩte kĩkalonĩ kĩĩ, nĩwamatũla mũtĩ maovisaa ma ũsesei kĩsionĩ kĩĩ kwa kĩla waweta kĩĩ ta kĩendee kũothothea ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩĩ. Tukivamiwa na Wasomali hapa, badala ya polisi akuje haraka haraka, anakuambia nenda police station ukaandikishe. Kwa hivyo, county commissioner na county commander, sisi tunataka kujua, ripoti ikipigwa pale polisi, Wasomali wameonekana mahali fulani, ama ngamia imeonekana mahali fulani, watu ya hapa Kathungu wanafaa kwenda kuandikisha statement kwanza, ama polisi anafaa kukimbia kwanza kufukuza ngamia? Polisi kwanza. Ĩngĩ, Mũliungi nĩwamakũlya maovisaa aa mavikie kũmosea matambya ma kĩmĩao aĩthi aa na kũmathakya kotinĩ, akũelesya kana mĩũnda ya Akamba tete ya mbaĩ, ĩndĩ nĩ ya ene ya ũĩmi. Mashamba yetu ni private property. Ama namna gani? Ni private property. Kama Msomali ameingiza ngamia kwa shamba yako na ngamia imekuja imetolewa, huyo Msomali anafaa kushikwa ashtakiwe. Kwĩna andũ mokie kũu maĩsikiwe kũla maumie. MCA wa kĩsio kĩĩ kya Nguni Jeremia Mutua nake nĩwaelesya kana mathayũ ma ekali aa me mũisyonĩ ĩtina wa andũ elĩ kũawa nĩ aĩthi aa ma ngamĩla. Ĩngĩ nĩwakũlya kambĩ ya Mwanzele, ĩla yĩ kĩlomita nini kuma mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na ĩla mũtũi ya Tana River, na vala aĩthi aa meũwetwa ta mekĩie ndala iomboangwe. Naona hii Mwanzele iko hapa, wanaita Serengesa. Hapo ndio shida kubwa inatoka. Hiyo town tunapaswa kuipiga ikae kama mchanga. Ngũripotera vilingi wa maũvoo kuma Nguni, Mwingi ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya Masakũ na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Matuu, Judas Mbili Ndawa, nĩwenda maovisaa ma volisi ma Matuu mamose matambya ene kambuni sya kũnengane mĩkovo ĩla waweta ta siũnengane mĩkovo kwa ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Matuu na maemwa nĩ kũĩva makosa maleo mate na mavalũa kuma kotinĩ. Ũu wĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wake kwĩthĩwa anathakĩtye mũtalatala mbee wa kĩkalo kya mbunge ya kaunti ya Masakũ wa kwenda atandĩthya asu mavenwe mavalũa ma ũtandĩthya kana license, mũtalatala ũla ũnavikĩie na kũvĩtũkĩthw'a. Daniel Mwongela ena ĩ ngewa. MCA wa Matuu na ũla ĩngĩ nĩ mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Judas Mbili Ndawa, elesya kana ona ĩtina wake kũvikya mũtalatala wa kwenda kambuni sya ũkovithya ene nthĩ kana shylock ila syĩnakovethanasya mbesa na ĩtina kũtava malĩ ya ene nthĩ vate valũa kuma kotinĩ, no matambya mavũthũ mosetwe nĩ volisi mũsyĩnĩ wa Matuu. Andũ aa meũka makaũnenga 10,000 kana 8,000, na ũtaĩtwe 8,000 walea kũĩva, mayũka nyũmba kwaku, kana mayũka maikwĩsĩa wĩanĩ vala ũtesaa mboka kĩvandanĩ, maiũlasimĩthya maũtwae nyũmba kwaku ũkavingũe mose mĩio. Na nĩvo tũkwenda kwasya kana kĩndũ kĩla kĩendee Matuu nĩ ĩla ĩtawa robbery with violence. Na ĩtĩenda polisi nayo ĩmanye kana issues sya civil na criminal, kũkova na mbesa, that is civil. Lakini no kũiosa malĩ ya mũndũ vate order ya court, that is criminal. Na tĩenda ũmatavya maeke kũtetheesya andũ ala meũvena andũ makwa. Nũndũ emba nĩtwaripoti kana andũ makwa nĩmaripoti kana nĩmavenwa syĩndũ, tĩiona polisi iyĩka anything. Na kyu nĩ kũsuggest kana polisi nĩmeũcollude na andũ aa kũvena andũ maitũ. Na ĩvo tũkwenda kwasya, ithyĩ tũiĩtĩkĩlana na mũndũ ũteũthũkũma wĩla watũmiwe. Emba nĩ OCS wa Matuu, athũkũme wĩla watũmiwe, na alea ũtethya wĩa ũsu, ithyĩ tĩyĩkala nake, nĩtũũmwĩa amanthe vandũ vangĩ aende. Nũndũ atũmiwe kũ protect lives sitũ na property sitũ. Nake emba ndeũtethya wĩa, tĩmba na any business nake. Tasya amanthiwe station ĩngĩ atwawe, na ĩndĩ alea ũtwawa, katiba kaitũ, Article 1 of the Constitution ĩnenganĩte option ilĩ. Yasya kana power of the nation lies with the people, na the people can exercise that power in two ways, directly or indirectly. Yu Judas nĩwenda volisi kuma Matuu makase kakanda na kũmosea matambyo ala mekwĩthĩwa na makosa ma kũtava malĩ ya ene nthĩ na kũmathĩny'a ĩtina wa kũmanenga mĩkovo. Ndateta ethĩwa vai matambyo ma mĩtũkĩ mekwoswa, nĩvatonyeka ene nthĩ makatwaĩĩsya maandamano. We are only giving ultimatum kana kĩla kĩnavĩtũkĩthiw'e mbunge nĩ lazima kĩimplementiwe, na kyalea kũimplementiwa, we go to option B. Na option B nĩ directly, mwananchi a exercise that power directly. Article 1 is read together with Article 37, nĩnengete mwananchi mwanya wa kũandamana. Kwoou emba andũ maitũ maikwĩw'a matavw'a, we go to option B ya ũkua maketi, na meteele maketi ĩtũmaete. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ MCA wa Mbiũnĩ Peter Kilonzo alias PK, nake ũla wenda matambya ma mĩtũkĩ moswe, ndaumbũla kana kĩkalo kya mbunge nĩkyavĩtũkĩthisye mũtalatala ũsu, vala yu waumya ũkany'o kwa ala angĩ mena mĩtuo ta ĩsu ya kũnyamaasya ene nthĩ. Kĩndũ kya mbee tũnaatĩĩie na tweethĩa kana ve kambuni syĩ kũoperate vu, ala manavenete ene nthĩ malĩ yoo. Twĩenda kwasya kana kambuni isu nthĩnĩ wa mbunge yũmbanĩte nĩnavinyĩe kũivinga, na yasya nũndũ wa ũlũsani woo ũla maendeesye nthĩnĩ wa ward yitũ ya Matuu, mai renew license syoo nũndũ wa kĩla maendeesye. Na ĩ tũnanenganie ultimatums na orders sya kana malĩ ĩla manoosie matũnge within 7 days. Kwoou twĩkũatĩĩa kwĩsĩla maũveanĩ maitũ ma ĩsalũ nĩ kana tũmanye kana malĩ ĩsu ĩmatũngie. Na ĩndĩ kambuni ila syĩ na mĩtuko ta ĩsu, Matavw'e kana Masakũ tikw'o kũkoka andũ ala makwĩw'e nthĩnĩ wa kaunti singĩ nĩ kana moke kũvena andũ. Ũu wĩũka kavindanĩ kala ene nthĩ maendee na ũthũngũũtwa mũno nĩ ngalama yĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle, aingĩ moo mosete mĩkovo kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, namo atongoi maendee na ũkũlw'a kũthĩnĩkĩa ngalama ĩno yĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle, nũndũ mwene nthĩ wa ũkwati mũnini nũendee na kũnyamaa vate kũtetheka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Matuu, Yatta, kauntinĩ ya Masakũ. Mateleva ma loli ila ikuaa simiti kuma Athi River kũthi mũsyĩnĩ wa Kitui na ala methĩĩtwe maivithũkĩwa nĩ nzangili kĩsionĩ kya Ndumoni masaanĩ ma ũtukũ na kwanangĩwa ngalĩ syoo na kũvenwa nĩ mekaĩla silikalĩ kũmanenga ũsesi kĩsionĩ kĩu ĩvindanĩ ya masikũkũ. Maineena na Mũtongoi TV, mateleva aa matongoew'e nĩ Kyalo Mwembe nĩ maweta mena wia mũnene wa syĩko sya ũsangili kwongeleka ĩvinda yĩĩ ya sikũkũ, vala menda maovisaa ma volisi kũthingĩlĩĩla mũuo kĩsionĩ kĩu. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ndeleva sya ngalĩ ila ikuaa simiti kuma Athi River kũka vaa mũsyĩnĩ wa Kitui syĩneena na Mũtongoi TV nĩsyũmaalũkya kĩo kyoo kũla kwĩ maofisa ma ũsesei kwĩkĩĩthya ũsesei malelũnĩ masaanĩ ma ũtukũ nĩwathingĩlĩĩlwa. Maineena matongoew'e nĩ Kyalo Mwembe, na ũla ndeleva wa loli ithi nĩwaweta kwĩthĩa methĩĩtwe maivithũkĩwa kĩla ĩvinda nĩ nzangili masaanĩ ma ũtukũ na kũvenwa malĩ yoo na kwanangĩwa ngalĩ syoo kĩsionĩ kya Ndumoni. Nĩmenda silikalĩ kwĩkĩĩthya mũuo ĩvindanĩ ĩĩ ya masikũkũ, vala maweta nĩvatonyeka syĩko sya ũng'ei ikongeleka. Ita ndeleva nyie nĩkuaa simiti kuma Athi River ngoka Kitui. Ngasyokea ĩngĩ Athi River na tumaa ku kũtukie. Ona syavika saa 4 sya wĩoo, twavika saa 4 tũkomaa kwa vonza tũkĩa kũvika Kitui. Tuma vaa tene, kwa vaa Ndumoni tũivĩtaa saa 10, nĩmo maumasya road block yoo me asu. Na methĩawa mayenda mbesa. Mavenaa, mavena andũ ma mĩkate, mavena andũ matembetaa moko na maaũ, matembetaa maaũ. Yu ti ũkũlasya silikalĩ ĩtũkwatĩe mũno vau, na ĩsisye mũno lelũnĩ ũsu, kuma kwa vonza kũka vaa Kitui. Mwe lelũnĩ ve andũ me kwa between kwa vonza mpaka Kitui, ve vandũ vetawa Ndumoni vu. Tũneethĩa andũ mekĩte road block syoo vau, na weethĩa nĩmeũvena andũ syĩndũ. Wĩthĩa maikima ngalĩ yaku, mayũmĩsya, na we ndwĩsĩ kĩla meũkimĩa. Kwĩ thĩna ingĩ syĩthĩawa kw'o kũndũ kwĩtwa vau na kwa mĩthemba ta kuma Masakũ mpaka Junction. Nĩwĩthĩaa andũ ma mĩthemba mingĩ, wĩthĩa nũkwona andũ maikũũngamya. Kwoou ĩvinda yĩĩ waũngama nĩ mũndũ ũtesĩ, ndũkaũngame. Ĩngĩ nĩmamenda mateleva anyanya kũtwaa ngalĩ kwa ũĩ mũnene ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ, kũĩkĩĩthya vai mbanga ĩnakũsĩwe ĩvindanĩ yĩĩ wingĩ wa ene nthĩ wĩ ndambũkanĩ sya kwĩnũka kũtanĩa masikũkũ, vala ngalĩ mbingĩ ikwĩthĩa iitwawa kwa mwendo mũnene. Ndeleva, ĩvinda yĩĩ ya mũsimu wa Kĩlisimasi, twĩyũmbany'e tũsũvĩane ithyĩ ala maendete a maaũ, ala maendete a mota, na ala angĩ, nũndũ lelũ nĩ wa andũ aingĩ, na andũ maikanyw'e mũno ĩvinda ya sikũkũ. Andũ mathi na maithi mũthenya, maikathi na ũtukũ mũno. Kĩla kĩngĩ kya nyie ngũneena nĩ tũnengwe security silikalĩ nene na silikalĩ nini. Nũndũ ĩvinda yĩĩ ya sikũkũ kwĩthĩawa maũndũ maingĩ, na andũ nĩmeyoseaa mwanya ũsu wĩthĩe nĩmekwenda kwĩka syĩndũ ila itaĩlĩte. Kwoou ngavumenti nĩtũtwae na ĩndĩ vaĩlĩte na silikalĩ yitũ ĩtũsunga nesa. O na wĩ o vo, mateleva aa ma maloli nĩmakũlya mateleva anyanyae na ala matwaa ngalĩ sya kũkua ene nthĩ kũtwaa ngalĩ syoo kwa ũĩ mũnene na mwendo ũla wĩtĩkĩlĩtw'e ĩvindanĩ ĩĩ makwĩthĩa maikua ene nthĩ ala menũkĩte kũtanĩa masikũkũ. Ndeleva ala angĩ namo ma ngalĩ ila ingĩ, andũ ma ambilia, o andũ ma personal, ĩndĩ mũno mũno tũneenee ngalĩ sya ambilia. Andũ ma ngalĩ sya ambilia nĩtwĩsĩ nĩ ĩvinda ya lashi na mwĩ wĩanĩ, kwoou thũkũmai ĩndĩ vaĩlĩte na mwĩthi speed ila syaĩlĩte, na mũikethwa na lashi mũno twasye mathayũ ma andũ nũndũ wa mũthenya ũmwe kana mĩthenya ĩlĩ, nũndũ sikũkũ ĩthĩawa matukũ 25 na ĩtukũ yĩmwe, atwaĩlĩte kwasya thayũ nũndũ wa mĩthenya o ĩlĩ. Noosa mwanya ũyũ ta ndeleva, nĩwisi mandeleva monthe sikũkũ nzeo, na ngũmakũlya kũu lelũnĩ methwe me metho mũno nũndũ wa mbanga ila syĩthĩawa sikũkũnĩ. Nzangi ila syĩthĩĩtwe syĩvithũkĩa na kũnyamasya mateleva aa ma maloli masaanĩ ma ũtukũ syĩthĩĩtwe syĩtwaĩĩsya kĩko kĩĩ katĩkatĩ wa Tiva na Ndumoni masaanĩ ma ũtukũ, vala ndeleva ithi syavika kĩsionĩ kĩu syĩthĩaa lelũ ũvingĩtwe, kĩndũ kĩla kĩtuma sua maũngamya ngalĩ syoo na ĩndĩ mevikĩa na kũvithũkĩwa. Na kwĩ na vata wa silikalĩ kwĩsĩla kwĩ maovisa ma ũsesei kwĩkĩĩthya vai mwene nthĩ ũnavithũkĩwa na kũũmĩsw'a, o ũndũ ũmwe na kũvenwa malĩ yake kwa nzĩa sya kũvenwa. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũendee nĩ kana mwaitũ ala mena syana nini na ala meteele kũthyũmũa kauntinĩ ya Makueni nĩmathuthw'a makumbatĩlye mũtuo wa kwongya syana kwa kĩlungu kya myei thanthatũ ya mbee mamina kũthyũmũa ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũima mwaĩlu wa mwĩĩ wa syana syoo. Kwĩanana na Joshua Kĩmeu, ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma mĩĩle na syana sivitalĩnĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nĩ kana kwongya mwana kwĩna kĩanda kĩnene kwĩananĩ kwa mwana na kũsiĩĩa maũũ kĩvathũkany'o ala mekũmbĩlaa syana sya ũkũũ mũnini. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Sivitalĩ wa Makĩndũ ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni ũivanĩĩa kyumwa kĩĩ takyo kya kũlilikana kyumwa kya nthĩ yonthe kya mwaitũ ala mekwongya, kana World Breastfeeding Week, nĩ kana kũlũlũmĩĩlya mwaitũ ala mena syana nini vata wa kũsyongya. Mũtaalamu wa maũndũ ma mĩĩle sivitalĩnĩ ũũ, Joshua Kĩmeu, nĩwawetete mbee ta yĩthĩĩtwe yĩinenga syana mbingĩ kwĩana ite na mathĩna na kũkyangĩa vanene ũima wa mwĩĩ wa syana ila siendee na kwĩana. Ĩia ya nondo yĩthaa yĩ complete mbaka myei thanthatũ. Twavika 6 months, wĩthĩaa yĩna gaps. So gaps isu tũfillĩaa na lĩu. Twamaelesya umuhimu wa kwongya exclusively for 6 months, and then mavika myei thanthatũ, ũndũ maĩle kũendeea kwongya na kũnenga syana syoo lĩu, diversify kana lĩu wĩna ma groups syonthe ila sya lĩu maĩlĩte kũya. Mũtaalamu wa maũndũ ma syana sivitalĩnĩ ũũ wa Makĩndũ, ũla nĩwe watongoesye syĩkalo sya ũima wa mwĩĩ kwa mwaitũ, Evelyn Mũnyoki, nake aimendaa mwaitũ kũkumbatĩlya nzĩa sya kũvanga ũsyai kavindanĩ kala maendee na kwongya, aiweta kĩĩ ta kĩnengaa syana ĩvuso ĩnene ya kwĩana. Ũla wongasya mwana wake nesa, na ũla ũmwongasya ateũtĩĩa, kana nĩ nzĩa ĩmwe ya kũpanga uzazi, na nĩtamavundĩsya pia nzĩa ingĩ tofauti tofauti sya kũpanga uzazi, ta kũtũmĩa coil ĩla yĩkĩawa nzĩanĩ ya ũsyai, na kũtũmĩa implants ila syĩkĩawa moko, kũtũmĩa sindano sya ndepo, o na kũtũmĩa pills kana mbeke ila nĩ sya ũtetheesya kũpanga uzazi, nĩ kana amama maitũ methĩwe mena space nzeo ya kũea syana syoo na matonya ũsyongya nesa ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Mũvea wa ũiiti kauntinĩ ya Makueni ũyoneka kwĩthwa wĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũnenga mawĩthyũlũlũko maĩlu kwa mwaitũ kwongesya syana kwa athũkũmi ma sivitalĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ii vamwe na ene nthĩ kĩvathũkany'o ala mavikaa sivitalĩnĩ ii kũkwata maũthũkũmi me kĩvathũkany'o. Kũu sivitalĩ kwitũ, silikalĩ wa Makueni, under the leadership of mũnene witũ wa nutrition county, Ruth Kaloki, nĩmasukumĩte tũkakwata kũndũ kwa iveti kwongeesya. Twĩna ĩmwe yĩ o vaa ĩtina witũ, breastfeeding hut ya community, na bado makatwakie ĩngĩ ya staff ala meva mena syana nini. Twĩna room woo wa vala matonya kwĩkata kwenda kwongesya syana syoo ĩla me o wĩanĩ, nĩ kenda tũ promote iveti kwongya syana na nzĩa ĩla syaĩlĩte na ĩlungu ĩla yaĩlĩte. Kwa sababu pia na hata wewe umepunguza kufanya nini? Kunyonyesha mtoto wako. Kyumwa kya kũlilikana mwaitũ ala mekwongya nthĩ yonthe kĩla kĩlilikana kwambĩĩsya ĩtukũ 1 ya kĩla mwei wa nyanya kĩneekĩiwe ũtulyo nĩ ũsakũani ũla ũnatwaiwe ĩvindanĩ yĩu vaa Kenya, vala amwe ma masivitalĩ kauntinĩ ya Makueni makĩtanĩie mbee wa ũsakũani, angĩ maikĩvanĩĩa ĩtina wa ũsakũani ũũ. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ngewa ĩsu ya Ken Mũlinge yĩtũnengae ĩvuso tose ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, tũsyokethetye. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu nyaga switi nye nakwĩa ona ngakulumanwa ona ngathingitha ngũ ata ndiuma mbesa ata. Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Ĩ? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Tĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na amaku kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ, ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e ĩvu yĩyamba ungũrũ ungũrũ. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasena, nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Ũũ kana kaa kenda andĩkĩwe ũcheki. Oyu. O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee, kamũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke. Mauta ma ng'ombe. Yes. Ũsũũ wekie. Ivo vau. Na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩyo meme na syĩndũ syoyu sya nzeve. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Kambuni ũmwe ũla wĩ kũya Mombasa nĩwambĩĩsye ngalĩ mũthemba wa tuk-tuk na ĩla ĩũtũmĩa sitima na vala ĩvanĩĩwe kwambĩĩw'a ũtũmĩwa mweinĩ wa katatũ mwakanĩ tũendete. Kambuni ũsu na ũla ũũthoosya ngalĩ mena kĩlĩlo kya kũkwata mbau maũndũ ma ũtandĩthya kwĩsĩla kwa kũandĩka andũ katĩ wa syĩndũ ingĩ. Angelina Muse nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Aneenea kyathĩnĩ kya kũvingũa tuk-tuk ii kenda sya sitima, Amina Abraham, na ũla nĩ director wa kambuni ũsu, nĩwaweta kana ndoto yoo nene nĩ kũambĩĩsya kĩsese kyoo vaa kauntinĩ ya Mombasa, vatanĩ wa ũtethya ekali ma kĩsio kĩĩ na myanya ya kĩvathũkany'o ya maũvundĩsyo o vamwe na ya mawĩa. This is for R&D, for research. So what we found out when we brought this, that we needed bigger tuk-tuks with a bigger storage place, because that's what we have in the market. So the nine that are on the ground is to do research and give also the people of Mombasa the feel of the electric tuk-tuks. Tuk-tuk isu kenda na ila syavingũwa nĩsyawetwa kwĩthĩwa na kyelelo kya kũmantha ndũnyũ matanamba kũambĩĩsya kũsyumya nthĩ sya nza mweinĩ wa katatũ mwakanĩ ũkĩte. Thooa wa tuk-tuk ila ingĩ sya mauta nthĩnĩ wa ndũnyũ nĩsyawetwa kwĩthĩwa syĩtewa kwa thooa wa 500,000. Ii sya sitima syĩwetwa kwĩthĩwa ikatesawa kũambĩĩa 500,000 nginya 600,000. Tuk-tuk ĩĩ yaminana na kũkyajiwa nesa nĩyawetwa kwĩthĩwa ĩtonya kũtambũka kĩlomita 100. Isese sya kũkyaji iwetwa kwĩthĩwa ivingũĩtwe vakuvĩ na Aga Khan na kĩsese kya kelĩ kĩ ngalĩko sya Ganjoni. Looking at, the current market is 500, and we are looking at being about 550 to 600. Yes. But the current tuk-tuks that we have, we are not selling them. Yeah. We are bringing in the rest, the consignment that is coming end of February, early March. Those are the ones which will be on the market. Oh, for this, it's 100 kilometers. Give or take, we give it 80 to be comfortable. We've already put up two places in town, but it's the normal socket, so you can charge it at home at night, and just use it during the day, the whole day on full charge. O na ũu wĩ vo, Albert Keino, na ũla nĩ minista wa ũkui vaa kauntinĩ ya Mombasa, na ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ ta mũeni wa ndaĩa mwanyanĩ wa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwakathĩa vanene walany'o ũũ, eweta kana nũtetheesya vanene kwaĩlya ũkui. Vala waweta kana vaa kauntinĩ ya Mombasa vena tuktuk vakuvĩ 17,000 syandĩkĩthĩtw'e na ingĩ 300 ite mbandĩkĩthye. This goes a long way in supporting or complementing our sustainability efforts, and especially in regards to sustainable transportation. We are encouraged to see that the space is increasingly becoming open to players in the e-mobility sector, and more particularly in the three-wheelers, because a recent GHG, greenhouse gas emissions, inventory on the transport sector in Mombasa revealed that the tuk-tuks are the biggest emitters in Mombasa. And we have been grappling with the ways of trying to mitigate that, especially in the context of climate change. And this would help us address this issue significantly. So from us, we would support you and also just also offer you linkage to other players as well. We are now aware that there is a company that is also doing motorbikes, e-motorbikes, and just also getting to link you guys so that you see how you can come together to also develop maybe a better way of approaching this problem together. Vasili Muga, na ũla nĩ ovisa nthĩnĩ wa mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko na ũalyũku wa nzeve, nĩwaweta kana tuktuk ii sya sitima nĩsikũtetheesya vanene kũsũvĩwa kwa mawĩthyũlũlũko. Electric mobility is among the innovative ways of solving challenges to our environment through reduction of carbon green emissions, compliance of United Nations Sustainable Development Goals that put emphasis on a clean and healthy environment that will give way to productivity and progress. The city of Mombasa has experienced an upsurge of three-wheelers over the last couple of years, and this has presented both opportunities for our people as well as challenges in terms of traffic congestion, constraints on spare parts, on space to put up public transport systems and effect on the environment. The solution from entrepreneurs like Ana Green and other like-minded investors is welcome in the city, and we hope we shall be embraced by our businesses and urge people a sustainable way of transportation. Ngĩlivoti ya Vilingi Ndũnyũ kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana timu wa nthĩ ya Morocco ũmũnthĩ nĩ ũkomana na ũla wa nthĩ ya Croatia ĩthaũnĩ ya kũmantha namba 3 masindanonĩ ma kĩkombe kya nthĩ syonthe World Cup, na ala maendee kũya nthĩ ya Qatar. Ĩthaũ yĩĩ yĩthaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Khalifa International Stadium mwendonĩ wa saa 12 sya mawĩoo. Mathaũ aa ma World Cup mevika mũthya mũthenyanĩ wa ũnĩ, vala Argentina makakomana na France nthĩnĩ wa finals mwendonĩ wa saa 12 kĩwanzanĩ kya Lusail Stadium. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo nthĩnĩ wa maũvoo maitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwendany'a naitũ. Na ĩndĩ vaya mwendonĩ wa saa 1:30 wĩthĩwa nake Erastus Nzomo aendee na kũnengeleelya maũvoo. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩkwendea mũthenya waĩlĩte. Tiwa nesa.